Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei hnamv bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yiem Ziouv nyei hnamv, tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn duqv mbuo muangx nyei mienh, bun mbuo nyei sienx fim jaa wuonv jaa hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoc dauh se gorngv taux Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz. Ging-Sou yiem I^saa^yaa 53 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. I^saa^yaa 53 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Haaix dauh haih sienx yie mbuo zunh nyei jauv, Ziouv nyei qaqv cuotv daaih bun haaix dauh buatc. Ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien hlo daaih hnangv cunx lunx, hnangv ndiangx-nzungh yiem ndau-nqaai cuotv cunx. Maiv maaih fangx zeiv fai nzueic nyei jaax bun yie mbuo haiz oix mangc, yaac maiv maaih nzueic nyei dorngx laqv yie mbuo nyei mueic. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh. Ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien, maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, hlorv yie mbuo nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv, yaac zuqc kouv. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ninh se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn, aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn maiv ko lo, yaac maiv morngx ninh nyei nzuih. Ninh zuqc zeix, zuqc siemv, zuqc dorh mingh. Dongh ninh wuov doic mienh maiv maaih haaix dauh hnamv taux ninh weic yie nyei baeqc fingx baamz nyei zuiz zuqc mborqv, yaac yiem ziangh jienv nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Maiv gunv ninh maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv nduov mienh, mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv. Daic wuov zanc ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv zangx, mv baac se Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc faaux nziaamv, bun ninh zuqc siouc kouv. Ziouv longc ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei hoz doic, yaac duqv bun ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv a'hneiv nyei za'eix ziouc yiem ninh nyei buoz zoux duqv cuotv. Ninh zungv duqv buatc ganh weic siouc kouv zoux cuotv daaih nyei sic ziouc buangv hnyouv. Weic naaiv dauh kuv mienh se yie nyei bou nyei wuonh zaang. Mienh camv duqv funx benx kuv mienh, Ninh yaac oix ndaam ninh mbuo yietc zungv nyei zuiz. Weic naaiv yie oix bun ninh caux zoux hlo nyei mienh maaih buonc, ninh caux mienh henv mienh bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh zorqv ninh nyei maengc doz cuotv zuqc daic, yaac zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Maiv gunv hnangv naaic, ninh ndaam mienh camv nyei zuiz, yaac weic baamz zuiz nyei mienh jouh Tin-Hungh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz fin-saeng dorh mbuo doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv gorngv taux Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoqc daauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz? Da'nyeic ginc, Ziouv hnangv haaix nor ndaam maanc mienh nyei zuiz? Da'faam ginc, yie hiuv liuz, yie oix zuqc zoux haaix nyungc? Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam fei fangv buo ginc dongh mbuo coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, weic haaix diuc Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz? Hnamv haic nyei mienh muoz, yie sienx gorngv oix dau naaiv joux waac naaic maiv zeiz hungh heic nyei dau. Mbuo haaix zanc yaac haiz Ging-Sou gorngv, fai haiz Ziouv nyei bou fin-saeng gorngv, Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz, fai Ziouv hnamv haic lungh ndiev maanc mienh, dongh ninh ganh zeix cuotv daaih nyei mienh. Liuz se gorngv mbuo naaic, weic haaix diuc Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz, fai weic haaix diuc Ziouv hnamv maanc mienh? Naaiv za'gengh aqc duqv dau nyei, weic zuqc baamh mienh maiv maaih haaix dauh puix duqv Tin-Hungh hnamv, yaac maiv maaih haaix dauh puix duqv Giduc Yesu daaih daic weic fiqv weic njoux mbuo. Yiem lungh ndiev maiv maaih yietc dauh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih longc Ging-Sou caux mbuo nyei sienx fim dau naaiv joux waac naaic, weic haaix diuc Ziouv hnamv maanc mienh? Da'yietv, se weic mbuo baamz zuiz, mingh dorngc jauv, leih go Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem I^saa^yaa 53 zaang da'6 yiemc mengh mengh nyei gorngv, mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Za'gengh hnangv naaic, mbuo lungh ndiev maanc mienh, mbuo yangh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh, gorqv-mienh yangh ei gorqv-mienh nyei eix, gorqv-mienh yangh ei gorqv-mienh funx daaih zeiz nyei, horpc nyei. Weic naaiv, mbuo mouz laanh ziouc baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go haic. Maanc mienh mingh dorngc jauv, zoux ei ganh nyei hnyouv, zoux ei ganh nyei eix, gunv zoux ziouc gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv maanc mienh leih go Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ei ganh nyei apv eix zoux, dongh ninh mbuo zoux jiex daaih nyei yietc zungv maiv zuqc siemv, maiv zuqc siouc nor, ziouc maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux nyei yietc zungv nyungc-nyungc, Tin-Hungh oix siemv. Se gorngv mbuo zoux longx, mbuo ziouc duqv longx. Mbuo zoux waaic, mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang da'7 yiemc gorngv, mienh zuangx haaix nyungc, ziouc siou duqv wuov nyungc. Hnangv naaic, yiem naaiv seix zaangc, mbuo zoux nyei haaix nyungc, gorngv nyei haaix nyungc, sienx nyei haaix nyungc, maiv gunv mbuo nyei seix jiex mingh, mv baac naaiv deix yietc zungv maiv jiex. Liuz oix maaih dauh baengh fim nyei hungh, baengh fim nyei jien, zueiz jienv tengx mbuo siemv, tengx mbuo winh bun. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'4 zaang da'1 yiemc, Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh. Weic zuqc maaih dauh Ziouv hnangv naaic, mbuo cingx daaih qiemx zuqc sienx, qiemx zuqc zorc mbuo, qiemx zuqc goiv yienc mbuo nyei eix, goiv yienc mbuo nyei jauv yaangh, weic zuqc mbuo mingh dorngc jauv, mbuo mingh dorngc Tin-Hungh, mbuo dorngc zuiz. Zuiz zoux bun mbuo zuqc daic, mbuo dorngc jauv, mbuo hungx jienv daic nyei jauv mingh. Weic naaiv, Ziouv cingx daaih ndaam mbuo nyei zuiz. Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv nyei en, goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei eix, sienx kaux ninh, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Da'nyeic, weic haaix diuc Ziouv ndaam maanc mienh nyei zuiz, se weic Ziouv hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei Ziouv, yaac zoux dongh hnamv mienh nyei gorn. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han da'4 zaang da'8 yiemc, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnamv mienh, naaiv se yietc nyungc Ziouv nyei fiem-fingx yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv Ziouv gorngv Ziouv hnamv mbuo, Ziouv hnamv lungh ndiev mienh, naaiv nyungc hnamv yaac yietc liuz maiv haih goiv yienc. Yietc yiemc Ging-Sou biux mengh ndorqc jiex Ziouv nyei hnamv se yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyungc aqc nyei dongh mbuo yiem yangh nyei ziangh hoc. Maaih camv nyungc kouv, maaih camv nyungc zeqc naanc daaih torngv jienv, zoux bun mbuo maaih deix maaih ziex norm ziangh hoc mbuo mangc maiv buatc yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo. Mv baac tov mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo ziangh jienv nyei maengc duqv Ziouv Yesu zuqc daic weic tengx mbuo jauv sung zuiz nyei zaeqv mi'aqv. Se maiv zeiz mbuo puix duqv, yietc zungv se weic Ziouv hnamv mbuo hnangv. Da'nyeic ginc, Ziouv hnangv haaix nor ndaam maanc mienh nyei zuiz. Ziouv nyei waac yiem I^saa^yaa 53 zaang, yiem da'3 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh. Ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, hlorv yie mbuo nzauh nyei kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu se benx Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh yaac dongh Tin-Hungh, mv baac ninh siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv, njiec daaih cuotv seix benx mbuo baamh mienh, tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, zuqc weic mbuo lungh ndiev maanc mienh diev mun, diev nyaiv. Ninh tengx mbuo ndaam mbuo nyei baengc tongx, yaac tengx mbuo hlorv dongh nzauh nyei jauv mingh nzengc. Mienh muoz aac, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv ninh hnamv mienh, ninh oix tengx mienh liuz gaux aqv. Ninh za'gengh siev jienv ninh ganh nyei maengc weic tengx mbuo. Siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv, njiec daaih yiem aiv jiex nyei dorngx cuotv seix. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei yietc zungv nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv, gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor tengx maanc mienh ndaam zuiz. Da'yietv se Ziouv leih jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv njiec daaih cuotv seix weic oix ndaam, weic oix njoux, weic oix tengx mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih camv nzunc mbuo gorngv oix tengx mienh, mbuo yaac laengz jienv waac tengx mienh nyei. Mv baac mbuo hungh haic bungx ndortv dongh mbuo laengz jiez daaih nyei waac. Mbuo laengz tengx mienh, mv baac mbuo maiv tengx. Kungx gorngv yietc nyungc gauh hungh heic jiex. Haaix zanc mbuo yaac gorngv laengz daux gaux weic mienh, mv baac zien-zien mbuo bungx ndortv dongh mbuo laengz jiex daaih nyei waac. Mbuo zungv maiv maaih ziangh hoc tih taux mienh daux gaux. Yie zaah mangc yie ganh, yie haiz bungx ndortv naaiv diuc jauv camv haic. Camv nzunc mienh qiemx zuqc, mienh heuc yie daux gaux weic ninh mbuo. Yie laengz gorngv daux gaux weic ninh mbuo nyei. Nzuonx daaih maaih camv nyungc gong, zoux mingh zoux daaih mbuo zungv la'kuqv mingh, zungv maiv jangx daux gaux weic ninh mbuo mi'aqv. Maaih deix zungv jiex mingh ziex hnoi fai aengx jiex mingh yietc norm leiz-baaix nyei cingx daaih haih jangx duqv cuotv. Wuov zanc mbuo ziouc aengx daux gaux weic ninh mbuo aqv. Bangc naaiv, oix kuinx taux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Se gorngv maaih mienh heuc mbuo daux gaux, qiemx zuqc mbuo daux gaux nor, mbuo gunv njien-youh a'hneiv nyei daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo heuc mbuo daux gaux, wuov norm ziangh hoc mbuo kungx nor, mbuo ziouc daux gaux weic ninh mbuo aqv. Se gorngv mbuo maiv kungx nor, mbuo fiev jienv dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei jauv hitv deix nzuonx mingh, dongh mbuo kungx nyei ziangh hoc, mbuo ziouc daux gaux weic ninh mbuo. Weic zuqc haaix zanc maaih mienh heuc mbuo daux gaux, da'yietv, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Da'nyeic, ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh mbuo nyei. Se gorngv mbuo muangx haiz, mbuo laengz waac liuz nzuonx daaih mbuo bungx ndortv maiv daux gaux weic ninh mbuo, wuov zanc se ndortv zuqc mbuo. Mbuo ziouc ziqc zuiz Ziouv, ziqc zuiz mbuo nyei gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc laengz daic weic mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh maiv zeiz kungx laengz yiem waac hnangv, za'gengh zorqv ninh nyei sin benx ziec nyei ga'naaiv weic maaiz mbuo, zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, maiv gunv haaix fingx, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bangc kaux Ziouv Yesu nyei ziangh maengc zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, haih mingh duqv taux tin-dorngh njang-laangc guoqv. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Za'gengh cuotv liuz Ziouv Yesu, mbuo maiv maaih ganh dauh Ziouv haih daaih fiqv duqv mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac maiv maaih ganh dauh Ziouv hnamv duqv mbuo ndongc naaic camv. Zungv weic mbuo zuiz-mienh, dongh maiv puix nyei mienh, siev jienv ninh ganh nyei maengc zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz bun maanc mienh haih bangc kaux Ziouv Yesu, ziouc haih duqv mingh taux tin-dorngh guoqv, duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih liouh hnyouv juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo juangc jienv aengx fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. Njoux Ziouv daaih weic mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo cingx sienx ninh nyei maengc. Ziouv gengh hnamv haic lungh ndiev maanc mienh, cingx zuqc njiec taux naaiv baamh gen siouv kouv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo cingx bun Yesu siev maengc njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv hnamv haic mbuo zuiz-mienh ndongc naaiv camv. Ziouv Yesu zuqc diev kouv diev nyei, zuqc biaa fingx naaiv nziaamv liouh camv jiex ndaangc. Orv mienh nyei hnyouv gengh. gengh zien doz haic, ndongc haaix kouv mv baac Ziouv maaih kouv longx. Ziouv Yesu maaih gengh hnamv haic yie. Naaiv yie zuiz maiv cingx siou kouv ndongc naaic. Yie gengh haih maiv puix weic zuqc yie nyei zuiz. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Tov yietc zuangx mienh muoz dauh dauh, mbuo mangc gaax Ziouv ndongc naaic hnamv mbuo. Mbuo yietc zungv goiv hnyouv guangc yietc zungv mbuo zuiz, mbuo cingx daaih haih caux Ziouv yiem tin-dorngh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv haic yie. Laih yie zuiz maiv cingx siou kouv ndongc naaic. Yie gengh haih maiv puix weic zuqc yie nyei zuiz. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh yaac gorngv taux Ziouv daic weic mbuo. Yiem gorn mbuo yaac juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih, gorngv taux weic haaix diuc Ziouv ndaam lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Se laaix mbuo lungh ndiev maanc mienh, mbuo baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo hnangv ba'gi yungh nor, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc hungx jienv zuqc daic nyei dorngx mingh. Tin-Hungh mangc buatc mbuo hnangv naaic, maiv oix bun mbuo lungh ndiev maanc mienh zuqc daic, zuqc mietc. Hnangv naaic, ninh cingx siev jienv ninh nyei Dorn njiec daaih cuotv seix weic ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic. Liuz mbuo yaac juangc jienv fei fangv, Ziouv hnangv haaix nor ndaam lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Se Ziouv maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv, yaac maiv zeiz kungx douc fienx mingh gorngv hnangv. Ziouv za'gengh siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv njiec daaih cuotv seix diev kouv, diev nyaiv weic mbuo, zuqc daic weic mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo hiuv liuz, ih zanc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun Ziouv? Naaiv se da'faam ginc mbuo juangc jienv fei fangv. Se gorngv maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, yie hnamv daaih se gorngv mbuo hiuv liuz, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc zoux, se oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu ndaam lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, liemh yietc zungv maiv gaengh sienx Ziouv nyei gorx-youz nyei zuiz zuqc ndaam nzengc. Weic naaiv, maiv dungx zuov, maiv dungx huin naaiv huin wuov mangc, oix zuqc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ganh laengz nyei waac. Dongh mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux nyei se mbuo oix zuqc jaa sienx wuonv, oix zuqc longc nzengc hnyouv bun mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv yietc zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo hiuv liuz, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih naaiv deix yietc zungv nyei sic jaa camv jienv faaux, hnangv Ziouv nyei waac yiem 2 Bide 1 zaang 5 yiemc kuin jienv mbuo mingh. Naaiv se yietc zungv dongh mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo hiuv liuz Ziouv Yesu zuqc daic, zuqc ndaam mbuo nyei zuiz liuz, mbuo oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Tov maiv dungx nduov ganh, la'haaix liuz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Da'yietv nyungc se mbuo oix zuqc jaa sienx wuonv. Da'nyeic nyungc se mbuo oix zuqc hinc Ziouv nyei njang. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou 5 zaang 14 yiemc gorngv, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Liuz yiem Fi^lipv^poi 2 zaang 15 yiemc Ziouv nyei waac aengx hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz-mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. Weic naaiv, mbuo duqv hiuv, mbuo duqv haiz Ziouv nyei en yiem taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ziouv ndaam mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei waac hinc bun mienh duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh jiex mbuo nyei maengc. Naaiv se yie nyei gong, caux meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei gong. Mbuo oix zuqc hinc Ziouv nyei njang bun mienh buatc, jiex mbuo zoux nyei sic, jiex mbuo nyei sienx fim, jiex mbuo nyei nyungc zeiv, jiex mbuo nyei ziangh maengc, caux jiex mbuo mingh zunh kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv. Naaiv se mbuo mouz dauh mienh nyei gong, mbuo oix zuqc zoux, se gorngv mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov meih mbuo aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh.